A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yie se Ziouv Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx duqv caux jienv yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Liuz bangc naaiv dienx taaih tengx mbuo mienh muoz-doic haih caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix jiez gorn ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac dorh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv ndau wuov caux jienv yiem naaiv dienx taaih muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing nzieqc nzingc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo oc. Ih hnoi naaiv, yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yaac maiv maaih haaix dauh haih guangc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Yie mbuo zoux nyei zuiz yietc zungv oix zuqc ndaam-dorngh. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu tengx yie mbuo ndaam-dorngh yie mbuo zoux nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se benx Ziouv nyei en. Naaiv se benx Ziouv nyei fuqv dongh yie mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv taux naaiv buonv E^fe^so Ging-Sou. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc weic ginv yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz, bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv saax nzengc yie mbuo nyei zuiz, liuz longc Singx Lingh bieqc daaih yiem dongh sienx meih nyei mienh nyei hnyouv, hnangv nqaapv jienv yienx, mborqv jienv yienx yiem wuov laanh mienh nyei maengc, zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, weic meih aengx zipv dauh dauh dongh benx meih nyei mienh sienx kaux meih, maaih Ziouv nyei Singx Lingh nqaapv jienv yienx nyei mienh, maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei sou fai ziangh maengc daan nyei sou, duqv caux meih yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv Ziouv, ih hnoi yie mbuo aengx jiez gorn borqv jienv, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh porv mengh naaiv deix Ging-Sou benx yie mbuo fin-saeng, weic zuqc yie mbuo jouh meih yaac kaux meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo haih mengh baeqc. O Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx koi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei ndau wuov m'zing, m'normh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, hnyouv haih zaangh duqv Ziouv nyei zien leiz, weic bangc naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou fai Ziouv nyei zien leiz zorc yie mbuo nyei maengc, goiv yie mbuo nyei eix, haih zoux ei jienv Ging-Sou njaaux, yaac gunv zoux gunv zuangv jienv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Weic naaiv fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie benx meih Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, yaac bun yie haih longc waac hungh hec nyei bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv, bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh haih hungh hec bieqc hnyouv, yaac benx joux-joux dongh yiem Tin-Hungh daaih mv zeiz ganh hnamv cuotv nyei jauv hnangv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei mbietc nzuih, joux-joux waac gorngv daaih benx Tin-Hungh nyei zien leiz, weic tengx ceix mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv yie jouh meih hnangv naaiv jiez gorn kaux meih, bangc meih nyei Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv mangc E^fe^so. Mbuo jiez gorn mangc jienv daaih aav lamh setv mueiz taux naaiv buonv E^fe^so Sou. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv buonv E^fe^so ninh maaih yietv maaih nyeic njaaux, maaih yietv maaih nyeic fiev dongh Baulo fiev jienv. Mbuo hiuv duqv da'yietv zaang se gorngv taux Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv fai dingc ziangx weic njoux lungh ndiev mienh. Mbuo yaac mangc bieqc taux da'nyeic zaang. Da'nyeic zaang naaiv se jiez gorn gorngv taux mbuo zinh ndaangc daic mingh, mv baac mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh daic mingh, mv baac ih zanc mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei en. Naaiv longc jienv haic benx gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei sienx fim. Naaiv se benx dongh mbuo bieqc hnyouv ei Ging-Sou njaaux nyei. Se gorngv mbuo sienx gorngv mbuo duqv njoux, mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic, mv zeiz bangc mbuo ganh nyei gorn-ndoqv fai bangc mbuo zoux nyei kuv sic fai fiou gong-daqv nor, mbuo maaih nyei yietc liuz nyei maengc maiv haih aengx ndortv mingh. Da'faam zaang, Baulo fin-saeng daux gaux weic jiu-baang jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ninh gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien daux gaux bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, mv daan yiem naaic norm jiu-baang, mv baac bun taux lungh ndiev mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh hiuv dingc gorngv ninh mbuo duqv zipv liuz Singx Lingh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, yiem buangv hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem buangv hnyouv se bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo loz-hnoi mbuo cuotv seix daaih mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo maaih aapv eix, mbuo maaih sin zaangc dongh gan zuiz, zoux ei zuiz. Mbuo nyei nzuih nzengc camv gorngv la'hlopv nyei waac, mbuo nyei nzuih ciouv haic hemx mienh hoic mienh, fai mbuo nyei hnyouv kungx hnamv zoux doqc nyei jauv, zoux waaic nyei jauv. Naaiv deix hnyouv dongh yiem Saadaan gunv, yiem mbuo nyei aapv eix nyei jauv naaic, hnangv haaix nor haih goiv, hnangv haaix nor haih gunv duqv, se bangc kaux Singx Lingh, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo cingx daaih mangc taux yiem da'faam zaang, da'feix zaang, da'hmz zaang jiez gorn gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv nor yangh horpc Tin-Hungh jauv, bun Singx Lingh dorh mbuo, gunv jienv mbuo nyei aapv eix. Giduc sienx Ziouv nyei mienh maaih nyei siang-maengc se hnangv haaix nor, mv se hnangv loz. Naaiv deix jauv naaic, mienh muoz-doic, meih caux yie yaac maiv haih zoux duqv. Weic haaix diuc? Yie maiv haih hnamv meih, meih maiv haih hnamv yie, weic zuqc mbuo baamh mienh cuotv seix daaih mbuo maiv maaih hnamv. Mv baac mbuo haih hnamv ganh dauh, mbuo haih ndongc wuov daux gaux weic ganh dauh. Naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv cingx daaih gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Baulo fin-saeng yaac cingx daaih nuqv jienv gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, auv caux nqox haih maaih horh norh, haih maaih laanh hnamv laanh. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong yiem hmuangv doic nyei jauv, fu'jueiv caux domh mienh, zoux ziouv caux nouh nyei jauv. Naaiv yietc zungv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih mangc taux yiem E^fe^so da'hmz zaang. E^fe^so da'hmz zaang yiem 21 mingh taux 24 yiemc, lingc jeiv oix gorngv taux nyei se ziangh horngh nyei auv puix duqv ceng, fai mbuo gorngv taux auv nyei gong-bou. Deix mbuo aengx borqv mangc taux deix cong-mengh waac. Mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc haih koi daaih yiem E^fe^so da'hmz zaang, yiem 21 mingh taux 24. Yiem naaic liuz hitv deix mbuo aengx nzuonx mingh mangc taux ndau wuov cong-mengh waac yiem 31 zaang da'ziepc mingh taux 31 yiemc gorngv taux ziangh horngh nyei auv. Wuov oix borqv jienv bun mbuo caux jienv mangc Ging-Sou hnangv nor njaaux taux zoux auv nyei mienh. E^fe^so da'hmz zaang 21 mingh taux 24 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin. Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Mienh muoz-doic, Ging-Sou njaaux gorngv, auv nyei gong-bou da'yietv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mv baac ih jaax hnoi ziex dauh auv maiv haih mbuoqc ganh nyei nqox weic zuqc nqox maiv kangv zoux ei Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv dongh nqox mv sienx Tin-Hungh nor, aqc duqv bun taux auv haih mbuoqc duqv. Se gorngv nqox hnamv auv, auv yaac mbuoqc nqox zeiz nyei fai? Mv baac Ging-Sou njaaux gorngv se gorngv mbuo benx auv, maiv gunv haaix nor yaac baac, Ging-Sou njaaux oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox fai laanh mbuoqc laanh. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Ko^lo^si da'faam zaang 18 yiemc yaac gorngv, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv se aqc duqv haic bun taux mbuo ziex dauh auv dongh nqox maiv sienx Tin-Hungh, nqox maiv hnamv, nqox yaac hoic. Aqc duqv haic bun taux mbuo zeiz nyei fai? Mv baac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix bun mbuo haih maaih jauv cuotv fai haih maaih za'eix mbuoqc mbuo nyei nqox. Weic naaiv mbuo cingx daaih njaaux mienh lunx mienh dongh maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, oix zuqc hnamv camv nyei. Mv zeiz la'guaih dorng jaa caux m'jangc dorn fai dongh ninh mbuo gorngv hnamv mbuo mv baac ninh mbuo mv caux mbuo juangc sienx fim, mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv weic zuqc naaiv Ging-Sou donv ziangx. Se gorngv mbuo corc benx daanh sin mienh maiv gaengh dorng jaa liuz, hnamv oix dorng jaa, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Oix zuqc hnamv taux wuov ndaangc hingv se gorngv mbuo dorng jaa liuz caux naaiv dauh m'jangc dorn, ninh hnamv mbuo nyei fai? Fai ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei ninh juangc sienx fim nyei fai? Cingx daaih Tin-Hungh mbuox mbuo mv dungx mingh gapv fai mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh. Weic haaix diuc? Tin-Hungh hiuv ziangx gorngv se gorngv meih dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh nor, wuov ndaangc hingv meih kouv aqv, weic zuqc meih nyei nqox oix hoic meih, maiv hnamv meih. Tengx hnamv mv baac ninh maiv zeiz juangc sienx fim. Mienh muoz-doic, weic naaiv Ging-Sou jaa-ndaangc donv ziangx, weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv ih hnoi haaix dauh benx mienh lunx mienh maiv gaengh dorng jaa, hnamv oix dorng jaa benx longx nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx dorng jaa. Mv baac oix zuqc hnamv gorngv mbuo nyei nqox dongh mbuo oix dorng jaa wuov dauh ninh za'gengh juangc sienx fim nyei fai. Se gorngv maiv juangc sienx fim nor, mienh muoz-doic, oix zuqc hnamv camv, oix zuqc simv nqoi. Se gorngv meih maiv oix buangh zuqc hmuangv doic la'nyauv nyei jauv. Naaiv se Ging-Sou donv nyei waac. Liuz da'nyeic daaih Ging-Sou hnangv nor njaaux. Ging-Sou gorngv oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Yiem 33, E^fe^so da'5 zaang 33 yiemc gorngv, Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mienh muoz-doic aac, nqox yaac oix zuqc hnamv auv. Auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Longc jienv haic bun taux mbuo ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi nyei m'sieqv dorn, laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo maaih ziex dauh m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh, ninh mbuo maaih banh zeic longx. Ninh mbuo maaih cong-mengh longx yaac za'gengh benx hnangv jangx maaih banh zeic gauh longx, jangc dorn yaac maaih camv. Zeiz nyei, zoux bun maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, nzunc baav zoux auv nyei mienh dungv zoux m'nqorngv, gunv hmuangv doic, nqox hnangv nor, nqox maiv haih zoux haaix nyungc. Naaic se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac se gorngv mbuo benx zoux auv nyei mienh dongh maaih sienx fim nor, mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei nqox. Oix zuqc taaih ninh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, taaih nqox se longc jienv weic zuqc Tin-Hungh bun nqox zoux mbuo nyei m'nqorngv. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, dongh Tin-Hungh dingc daaih. Hmuangv doic haih maaih baengh orn se weic zuqc auv taaih ganh nyei nqox, liuz nqox yaac hnamv ganh nyei auv. Mienh muoz-doic aac, mbuo jiex mingh mangc taux Cong-Mengh Waac njaaux taux naaiv deix jauv hnangv haaix. Yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc duqv gorngv taux ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix nor. Da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo maaih auv dongh ziangh horngh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei auv se gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Yiem naaiv lungh ndiev mienh funx la'bieiv-jaaix se jaaix jiex maaih jaax-zinh. Haaix dauh yaac oix zeiz nyei aqv. Haaix dauh yaac oix longc, weic zuqc ninh maaih jaax-zinh jaaix haic. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix la'bieiv-jaaix. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv gunv mbuo maaih la'bieiv-jaaix fai maiv maaih la'bieiv-jaaix maiv longc jienv, mv baac se gorngv mbuo maaih ziangh horngh nyei auv nor, bun cing mbuo nyei hmuangv doic se maaih jaax-zinh gauh jaaix la'bieiv-jaaix aqv, mienh muoz-doic. Weic zuqc mbuo nyei auv maaih jaax-zinh gauh jaaix la'bieiv-jaaix, weic zuqc mbuo nyei auv hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac mbuoqc mbuo gunv fai taaih mbuo dongh zoux nqox nyei mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei ziangh maengc aqv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix nor? Yiem 11 yiemc gorngv, Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Mienh muoz-doic, ziangh horngh nyei auv se nqox kaux duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, se gorngv ih hnoi mbuo benx auv nyei mienh, oix zuqc bun nqox haih kaux duqv. Ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou waac se lengc jeiv gorngv taux auv nyei gong-bou. Weic naaiv dieh hnoi mbuo maaih maanc gorngv taux nqox nyei gong-bou. Hnangv naaic nor cingx daaih kuinx nyei waac nzengc camv gorngv taux auv oix zuqc zoux nyei gong hnangv. Mv dungx faix hnyouv yaac mv dungx ndortv hnyouv gorngv weic haaix diuc fin-saeng ih hnoi kungx gorngv taux auv oix zuqc zoux nyei, weic zuqc naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se lengc jeiv gorngv taux zoux auv nyei gong-bou. Dieh norm leiz-baaix mbuo maaih maanc gorngv taux zoux nqox nyei gong-bou nor, yiem wuov nqox oix zuqc zoux nyei gong-bou oc. Yiem 12 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Cong-Mengh Waac 31 zaang 12 yiemc. Ziangh horngh nyei auv zoux longx bun nqox maiv zoux hoic. Naaiv se da'nyeic. Da'faam daaih ziangh horngh nyei auv se hnangv nor jienv zoux gong. Yiem 13 jiez gorn mingh taux 19, Cong-Mengh Waac oc. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc ndo wuov lingh deic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong njienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatc ndie. Naaiv mbuo biux mengh buatc taux auv jienh zoux gong nyei jauv. Yiem 21 aengx taux 22 gorngv, duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Naaiv biux mengh taux jienh zoux gong nyei auv. Ziangh horngh nyei auv se jienh zoux gong. Maiv zeiz hnoi-hnoi mingh hopv diuv, mingh gorngv waac-huv caux mienh hnangv. Naaiv mbuo buatc taux cong-mengh waac taaih fai ceng taux ziangh horngh nyei auv, weic zuqc ninh zoux gong tengx hmuangv doic bieqc cuotv. Duih sorng se juangv nyei ziangh hoc maaih lui-houx zungv mv nzauh, eix leiz duqv mbenc ziangx, zeiz nyei fai? Naaiv se benx dongh Ging-Sou ceng fai dongh mbuo horpc zuqc zoux ei jienv Ging-Sou njaaux. Yiem 20 yiemc Ging-Sou nor gorngv, ziangh horngh nyei auv ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangh donx mienh. Mienh muoz-doic aac, cong-mengh njaaux taux ziangh horngh nyei auv se maaih hnyouv jangv korv-lienh mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Naaiv se longc jienv haic bun taux hmuangv doic. Mbuo buatc taux haaix dauh auv dongh maaih hnyouv korv-lienh mienh hnangv naaiv, za'gengh longx haic nyei, zeiz nyei fai? Maaih hnyouv nzie taux mienh jomc mienh. Naaiv se benx ziangh horngh nyei auv. Yaac mv daan gorngv taux zoux auv hnangv, hnamv daaih zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv. Yiem 24 mingh taux 25, cong-mengh waac njaaux taux hnangv naaiv gorngv, mbenc ziangx wuov ndaangc hingv nyei jauv. 24 ninh gorngv, ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Weic zuqc ninh mbenc ziangx, ninh jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc, mv gamh nziex taux hoz nqaang nyei jauv, weic zuqc maaih hnyouv mbenc ziangx wuov ndaangc hingv nyei jauv. Yiem 26 yiemc Ging-Sou nor gorngv, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac, ninh yaac longc suonc hnyouv njaaux. Mienh muoz-doic, zoux auv zoux m'sieqv dorn nyei mienh gorngv waac se longc jienv. Naaiv Ging-Sou njaaux nyei bun mbuo hiuv gorngv ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix nor, longc cong-mengh gorngv waac, longc suonc hnyouv, longc cong-mengh, maiv zeiz nzaeng jaax mborqv jaax kungx gorngv waac-huv fai mingh laanh zaangc mingh gorngv waac hnangv haaix nor zeux mienh gorngv waac-huv, a'hneiv njien-youh gorngv waac, pa'li pa'laaix deix waac maiv haih benx cong-mengh nyei waac dongh haih njaaux mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv mbuo benx Giduc mienh dongh maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc longc cong-mengh gorngv waac. Oix zuqc zaah mangc mbuo nyei waac gorngv daaih haih njaaux duqv mienh nyei fai? Gorngv daaih benx muangx nyei fai? Fai gorngv daaih baaic hmien, gorngv daaih benx waac-huv waac-zanc, maiv lamh longc nor, mienh muoz-doic aac, oix zuqc simv nqoi. Weic zuqc naaic se maiv benx dongh lengc jeiv zoux auv nyei mienh nyei gong-bou. Weic zuqc Ging-Sou njaaux gorngv longc cong-mengh gorngv waac yaac suonc hnyouv njaaux. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic ih jaax hnoi. Mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor njaaux ganh nyei fu'jueiv. Dinh hnoi mbuo oix gorngv taux zoux nqox yaac oix zuqc njaaux fu'jueiv fih hnangv. Mv baac yiem naaiv ih hnoi mbuo lengc jeiv gorngv taux auv nyei gong-bou. Zoux auv nyei gong-bou Ging-Sou zungv maaih hnyouv suonc, longc hnyouv longc cong-mengh njaaux. Tov Ziouv tengx dongh mbuo ih hnoi se gorngv mbuo benx auv nyei mienh, oix zuqc samx mangc mbuo gorngv nyei waac, mbuo longc cong-mengh, mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac maaih jaax-zinh bun duqv mienh muangx nyei fai? Fai gorngv nyei waac gorngv daaih maiv maaih jaax-zinh, zoux bun mienh maiv a'hneiv fai mienh youx maiv oix muangx, maiv oix nitv fatv. Buatc naaiv dauh auv, buatc naaiv dauh m'sieqv dorn nor, haiz oix biaux nqoi naaic bun cing. Hnangv nor, mbuo maiv maaih waac dongh haih njaaux mienh, maiv maaih waac dongh kungx muangx nyei waac haih yungz mienh nyei maengc nor, mienh maiv oix muangx mbuo gorngv nyei waac. Ziangh horngh nyei auv yiem cong-mengh njaaux aengx maaih haaix nyungc? Yiem 27 yiemc gorngv, zaangv longx jaa-dingh. Ninh zaangv longx nyei jaa-dingh maiv copv jienv buoz yiemh. 28 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv, ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, duqv mbuo nyei fu'jueiv, duqv mbuo nyei nqox ceng mbuo hnangv naaic, mbuo haiz nor, o, hnamv daaih mbuo nyei mba'nziu hlo. Zeiz haih maaih mba'nziu hlo fai eix leiz a'hneiv haic, hmien njang nzengc. Maiv maaih haaix dauh ceng nyei waac ndongc mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv ceng mbuo, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hmien njang, maaih orn-lorqc haic nyei se dongh Fu'jueiv caux nqox ceng. Mv baac fu'jueiv caux nqox haih ceng duqv se auv zoux nyei sic bun fu'jueiv haih ceng fai nqox haih ceng gorngv, mbuo zoux auv nyei mienh fai zoux maa nyei mienh za'gengh ziangh horngh jiex yiem yietc zungv lungh ndiev nyei m'sieqv dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx orn hnyouv nyei waac. Dongh nqox oix zuqc hoqc hiuv duqv ceng ganh nyei auv. Dongh auv ziepc zuoqv ziangh horngh ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo puix duqv mbuo oix zuqc ceng weic zuqc benx ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, bun ninh mbuo aengx hnangv nor aengx maaih hnyouv zoux jienv mingh, zoux longx jienv mingh. Mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv hoqc hiuv ceng mienh, kungx hoqc hiuv gorngv zuox mienh, kungx hoqc hiuv duqv mangc piex mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo Iu-Mienh oix zuqc goiv yienc. Mbuo jangx zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc hlo daaih, mbuo Iu-Mienh maiv nangc buatc taux domh mienh haih hoqc hiuv ceng ganh nyei fu'jueiv, zeiz nyei fai? Loz-hnoi dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo kungx duqv Saadaan zeux mbuo, kungx maaih zeux nyei waac bun taux fu'jueiv. Weic naaiv fu'jueiv doic jiex doic hlo daaih yiem zeux nyei waac hlo daaih. Weic naaiv fu'jueiv hlo daaih benx domh mienh maaih ganh nyei fu'jueiv aengx maiv haih hoqc hiuv duqv ndau wuov ceix fuqv fai kungx zeux fu'jueiv gauh camv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux, se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh fai zoux auv oix zuqc maaih waac haih ceng mienh, haih gorngv waac ceng mienh, weic zuqc naaic se benx hnyouv qaqv bun taux fu'jueiv fai taux auv bun taux nqox. Ziangh horngh nyei auv, nqox oix ceng, fu'jueiv oix ceng. 29 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zoux auv oix zuqc ziangh horngh. Ziangh horngh nyei auv maiv mingh zoux pa'li pa'laaix, maiv mingh hopv diuv, maiv mingh buov ndie, maiv mingh ndouv zinh, zeiz nyei fai? Maiv mingh gorngv waac-zanc, mv zorqv wuov dauh nyei mienh daaih gorngv, maiv zorqv wuov dauh mienh daaih gorngv, mv maaih gorn-baengx. Zoux auv nyei mienh, ziangh horngh nyei auv se hnangv naaic. Lo Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo benx ziangh horngh nyei auv. Liuz setv mueiz longc jienv jiex yiem naaiv 30 yiemc gorngv nor, mienh maaih yuoqc feix mv baac haih jaiv nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex. Mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Zoux auv nyei gong-bou, longc jienv nyei yietc norm gong-bou se oix zuqc taaih Ziouv. Se gorngv mbuo taaih Ziouv nor, mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc oix gan jienv daaih. Meih taaih Ziouv nor, meih haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, nqox yaac oix ceng meih, fu'jueiv yaac oix taaih oix ceng meih. Laangz zaangc mienh yaac buatc naaiv dauh m'sieqv dorn, naaiv dauh auv za'gengh ziepc zuoqv nyei, laangz zaangc mienh yaac oix ceng, weic zuqc ninh duqv taaih Ziouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh muoz, sienx Ziouv nyei m'sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh. Oix zuqc taaih mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc taaih mbuo nyei Njoux Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi gauh longc jienv jiex ganh nyungc. Weic zuqc ganh nyungc haih jiex nzengc, maiv gunv nzueic nyei jauv haih jiex nzengc, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn yietc liuz ziangh jienv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Setv mueiz 31 yiemc cong-mengh njaaux taux ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Mienh muoz-doic aac, ninh zoux nyei taux ninh nyei ziangh maengc bun mienh duqv ceng, weic zuqc ninh taaih Ziouv. Naaiv se E^fe^so caux Cong-Mengh Waac. E^fe^so se Baulo njaaux. Cong-Mengh Waac fiev se Saa^lo^morn. Saa^lo^morn fiev naaiv buonv Cong-Mengh Waac, weic zuqc Saa^lo^morn ninh se benx yietc dauh maaih auv camv haic nyei mienh. Ninh maaih auv camv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac weic zuqc ninh nyei aapv eix. Mv baac ninh duqv hoqc hiuv gorngv ninh nyei auv, dongh puix duqv ceng nyei auv, se oix zuqc taaih Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou yaac maaih njaaux taux mbuo dongh longx nyei auv caux maiv benx nyei auv zoux nyei. Weic donv mbuo, njaaux mbuo gorngv ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo nyei gong-bou mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux zuotc Ging-Sou nyei waac, zuotc dongh longx nyei auv, maiv zeiz zuotc zoux waaic nyei auv. Weic naaiv cong-mengh njaaux nyei se benx ziangh horngh nyei auv, dongh mbuo duqv caux jienv mangc. Weic naaiv E^fe^so da'5 zaang 21 taux 24 yiemc yaac njaaux taux mbuo ziangh horngh nyei auv se mbuoqc ganh nyei nqox. taaih ganh nyei nqox. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec, yie oix lengc jeiv longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic zoux auv nyei mienh. Tov Tin-Hungh tengx longc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo zoux auv nyei mienh haih zuotc jienv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo lengc jeiv duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. O Ziouv aac, yie lengc jeiv daux gaux weic zoux auv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi dongh ninh mbuo muangx naaiv deix dienx taaih, fai dongh maiv qangx duqv muangx, fai haaix zanc dongh ninh mbuo duqv koi muangx haiz naaiv deix kuv fienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux, dongh Tin-Hungh bun mouz dauh m'sieqv dorn dongh zoux auv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih gong-bou, ninh mbuo maaih nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo zoux auv nyei mienh za'gengh benx Tin-Hungh a'hneiv haic nyei auv, dongh Tin-Hungh njaaux yaac funx benx ziangh horngh nyei auv, ei jienv Ging-Sou njaaux dorh yie mbuo. Tov Ziouv korv-lienh tipv qaqv dauh dauh dongh zoux auv nyei mienh, hiuv duqv dauh baav nqox mv gaengh sienx Tin-Hungh, aqc duqv bun ninh mbuo, weic zuqc nqox hoic zoux doqc, aqc duqv bun ninh mbuo haih mbuoqc, aqc duqv bun ninh mbuo haih taaih nqox, weic zuqc nqox zoux sic maiv puix duqv taaih, maiv puix duqv mbuoqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se baamh gen maaih zuiz gunv jienv zoux bun lungh ndiev mienh waaic jienv mingh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv hnyouv qaqv bun dauh dauh zoux auv nyei mienh muoz-doic. Yie lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei aqc haic bun taux ninh mbuo dongh haih mbuoqc haih taaih ganh nyei nqox. Mv baac daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo ziepc zuoqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei kuv sic haih goiv yienc tiuv nqox nyei hnyouv duqv. Yaac daux gaux tov Ziouv nqaeqv jienv zoux nqox nyei mienh maiv dungx zoux orqv zoux cunv weic zoux hoic ganh nyei auv. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh zoux auv nyei mienh, haih souv jiez sin yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, haih benx ziangh horngh nyei auv ei jienv Ging-Sou njaaux. Weic zuqc Ging-Sou se dongh bun yie mbuo maaih lamh hnamv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh zuqc ging-borqc fai zuqc hoic fai zuqc ndo wuov siouc kouv nyei ziangh hoc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux dongh yiem, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh buatc taux ninh mbuo nzauh nyei jauv. Tin-Hungh buatc taux ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv, ninh mbuo kouv ga'naanh fai buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv daux gaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi naaiv tov meih nyei fuqv, meih nyei njang-laangc, meih nyei baengh orn bieqc taux dauh dauh dongh zoux auv nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv qaqv fingx jiez daaih, bun ninh mbuo maaih Singx Lingh buangv hnyouv, bun ninh mbuo haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih zoux ei jienv Singx Lingh bun ninh mbuo zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv orn hnyouv yaac korv-lienh tengx dauh dauh dongh maaih buonc zoux auv zoux maa, bun ninh mbuo maaih qaqv haih dorh, haih maaih nyungc zeiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zoux auv nyei mienh muoz-doic oc, bun mbuo benx ziangh horngh nyei auv, dongh puix duqv ceng nyei auv ei jienv Ging-Sou njaaux. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.